Langkaijan lang etso mijung hawaralong Hamphang siringber alam ki keklan tu. Ipinanja dim pipeder Pichit Patangte der. Bangso joine Katssa pentheran ke bindung utum Kahumri dam. APHAI laki kadung be ARJU kha. KEPATANG tang APHAI laki KREPHO. Kapale le mati KPP APHAI laki proxy lapente. TANGTE Adim laki KREPHO. Tang mute TANGTE Aumuna. Inghan nalang sikijun putini ANGKO klan di Samaroi. Penangan ke sung dolo. Dong lang tu lang lahai si sok nang ko. Kupia dong men ke. Non ke di sama amang si duko aru duko mati. Non ko ke di sama roi si sok bom lah. Roi si. Chudam hi. Arai si chudam bom. Arai chudam lah sok bom yun bom. Amen DOLOR ta ARING pipedep yang PILO KONAT rat amin duk cepat lai. Ate nil tum dak hemari kram sarong apantame arong amen pe na bangke alis dudun lo stame ilit tumarong long stame ringwall ketu manaki hut lapuson ekolong lede nil tum hemari kram sarong bang humthom lo lapen dorson tisorong farman humni lo lapen ke la kasaring lenga farman humni lo lason sila humni rong bangke terota humkre thomaring bela bangke alis dulu stame pinian stame laso ring bangke nang hut he pin si made ki hut asimbon asap teglong le pin pensi pini nilituma farman la nilituma pharlu nang chojor lapuson nilitum che thegdam long lo Langkaijan hawar arat atuma phan Dr. Tuliram Ronghang Hamphang siaringgar nang pupu cecak dep api APHAI Tuliram Ronghang lamcak cepat plengsi alangli Hamphang si aringgal dipajelo sitame kontraktor mohon tuso alangli ajhek arat atuma phan amen DOLOR ta kepalele dep lapente palicit sitame Patangte dep si heglong lasi Karbiangun Territorial Social Security Association cek pen Katssa hinpen Adim along an humridam Bang sukuri dam bahut gerta longo rong asar pentang lok amen ke DOLOR ahem ku atum sitame hirang ke along ahok alam nang ke thandon alang nitum ka chethana tengke ring nang ki hujji ke apielam lo ARJU har jata heglong le pusi chethan Hamphang si ke chichaga was tame nili tumarong ke nang lilela. ihum tan nang lele Ihum tanang pipe. La si lang chu so bang ka penangan ke sung dolo. Hamphang si ARING bong na tum humkala longdun. Langkaijan khan ka panang. Humni an longdun. Kena hudluma. Huji gali amun dia thelok lela. Ini men kania kramza lapen dager ring ipum nang tuk depila. Itu nili ke sini dia tenge. Sini lihat dim kepali je phan lapente KPP dim PPG aphan hawar aratum lapente Katssa Hamphang Asong atum chulung ripon pado antota kali tangat lu puajok matik tangat lu pu akoi PC kaduk abe tangka ULAI laputa hadakara tumpen tanpa cintu ARJU ni alam tangtiang tu le kuna ARON pen lo tangka ke ULAI ji labangso ARING TANGTE pin pen tim karbiang long lapen PNRD department officer tomhan karju kang tunga bangke akam claim klepin pen TANGTE pin pen ARON kali pin pen bil ki PG ARON doma alang letum phan sodak pen nili tumahin pen alang tom phan ARJU intung lapen nili tum labangso claim klepin pen ba patangte pin pen bil kulai je phan ARON doma viman nili tum prabjin pen officer ba PNRD department tom phan karju dam je phan tamen nili tum akachisik do lapen labangke alang letum waida kalam nili tum phan nang pachini du nang je TANGTE pin pen bil kulai je ARON doma labang nilitum sudak pen karju nangji lo lapen Langkaijan hawartum stame kachini kang tung abang ke
claim klepin dam de pin pen aring tangte pin pen bil ki pinangji aron doma po bangke Langkaijan hawar tumta labang so bangke karju kangtung alam thedukok lo aringgal tangte depta tangka ulai long ma siye makai Langkaijan lang et sumiju hadak arat ke non antak kacela ang tek long lelang sorkar menkirap ason antar kilong lesi ke onglang tuang lang mi hai hui mentulok pipo kilu ke lom arat atum phan chong thui aret poma lasikar bengo tumas kamsu CM Dr. Tuliram Ronghang nangi hadak arat atum phan kelang pang chingsi akini atum ke dam ke bang akisung pen danglok border hai akisung ke chaknang bom lang lapen te Katssa Hamphang Asong atum tami prapjin pen lahai hui aringal ke patang jia phan lapen te list ateng pen ki palong lap jia phan tuning report padu news desk report news 24 Karbeng long